Эрне вӗҫӗнче иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Республика аталанӑвне хӑвӑртлатмалли программӑпа 61 миллиард тенкӗлӗх ӗҫсем пӑхса хунӑ. Кун пирки Михаил Игнатьев ытларикун журналистсемпе тӗл пулнӑ май каларӗ. Халӗ министерствӑсем документпа ӗҫлеҫҫӗ, унта улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫакна туса пӗтермелле. Республикӑн кулленхи ӗҫ-хӗлӗ тата районсемпе хуласенчи ҫитменлӗхсемпе вӗсене татса памалли майсем пирки малалла тӗплӗнрех Надежда Яковлева каласа кӑтартать. Бизнеса пысӑк-и вӑл, пӗчӗк-и, ӗҫлеме майсем туса памалла. Ҫакӑ патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Вӗсен ӗҫне тӳрремӗн витӗм кӳме ҫук. Анчах патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ куракансен социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Калӑпӑр, субсидисемпе е ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курса производство уҫакансен ӗҫлекенсен шалӑвне вӑтам кӑтартуран 50% пысӑкрах тумалла. Унсӑр пуҫне патшалӑхӑн пысӑк технологиллӗ производство уҫакансене хавхалантармалла. Ҫакӑн пек вӑтам шалӑва ӳстерме пулать, палӑртать республика Пуҫлӑхӗ. Апла пулин те эпир ӗҫ укҫи калӑпӑшӗпе, калӑпӑр, Мускава хӑваласа ҫитессе кӗтмелле мар. Республика Пуҫлӑхӗн шучӗпе пирӗн урӑх лайӑх енсем пур. Хваттерсем самай йӳнӗрех, апат-ҫимӗҫ, ытти тавар тата пулӑшу мегаполиссенчи пек хаклӑ мар. Калӑпӑр, пирӗн стоматологсем патне тӗрлӗ хуларан ҫынсем килни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Вӑтам шалу 2024 ҫул тӗлне 70 000 тенке ҫитмелле. Кӑҫал вара вӑтам кӑтарту 29 000 тенкӗпе танлашмалла. Ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗсемпе ытти кӑтарту та ӳсмелле. Промышленность индексӗ 102%, ял хуҫалӑх ӳсӗмӗ 1,5%. Ку енӗпе аталану валли татах ҫул-йӗр пур. Логистика центрне пин уҫмалла ял хуҫалӑх продукцине сутмашкӑн пирӗн хушма хуҫалӑхсем питӗ хытӑ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Пултаруллӑ, маттур ял хуҫалӑх ҫыннисем, ял ҫыннисем. Вӗсем продукцине кашни Мускава кайса сутаймаҫҫӗ, Раҫҫей Федераци тулашӗнче сутаймаҫҫӗ. Вӗсен кооперативсене пухӑнса ҫак логистика центрта хранилищӗсене продукцине пухса централизовать туса кайран пысӑк груз турттаракан машинсемпе ӑсатма пулать, сутма пулать. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем тӗнче улшӑнӑвӗсене шута илмеҫҫӗ теме ҫук. Юлашки вӑхӑтра сӗте чӗр таварла мар, тирпейлесе, чӑкӑт е сыр туса сутакансем йышланни палӑрать. Ют ҫӗршывсемпе ҫыхӑнусем ӳсни те палӑртрӗ республика ертӳҫи. Биржӑра сутӑнакан товарсем вӗсем паянхи куна горчица. Эпир ӑна ҫитӗнтермен, юлашки ҫулсенче ҫитӗнме пуҫларӑмӑр. Хыҫҫӑн рапс. Пӗр вӑхӑтра эпир ӑна ҫитӗнтернӗ, кайран пӑрахӑҫа кӑлартӑмӑр, уборкӑра вырма вӑхӑтӗнче йывӑр тесе ҫитӗнтерме пӑрахрӑмӑр. Паянхи куна вӑл сутӑнать, питӗ лайӑх. Улатӑр районӗнче KPI Агро ӗҫлесе кайрӗ пыран тӗрлӗ тӗслӗ техника, технический культура тетпӗр, ҫавнашкал масличный культурӑсене туса илсе сутаҫҫӗ вӗсем. Вот кӑҫал тоже эпир пӑхрӑмӑр, просто ҫитӗнтереҫҫӗ. Просто на Раҫҫей Федераци территорийӗнче мар, за пределы сутаҫҫӗ. Гречка ҫитӗнтереҫҫӗ. Эпир объемсемпе, может, пысӑк мар, но вӗсем 7000 гектар кӑҫал акнӑ, 7000 гектар ҫинчен туса илнӗ культурӑна сутаҫҫӗ Раҫҫей Федераци тулашне. Вот килограмм илес пулсассӑн паян 20 тенкӗрен сахалли хӑш культурӑсене асӑннӑ нихӑш те ҫук. Китай инвесторӗсем пирӗн патра завод уҫас шутли, хӑшӗ-пӗри вара ҫакна ырламанни пирки те сӑмах хускатрӗҫ журналистсем. Михаил Игнатьев инвестор килнишӗн савӑнмалла ҫеҫ терӗ. Вӑл Пӑрачкав районӗнче халиччен сухаланман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ те ӗнтӗ. Завод тусан вара бюджета налук тӳленет, ҫынсемшӗн ӗҫ вырӑнӗ пулать. Пирӗн регионта 5 ют ҫӗршыв инвесторӗ ӗҫлет. Калӑпӑр, Канашра Девелей майонезсемпе кетчупсем тӑвать. Вӗсем Раҫҫей саккунӗсене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Китай инвесторӗн те ҫак йӗркенех пӑхӑнма тивет. Ҫӗре вӗсене сутасшӑн текенсем вара е йӑнӑшаҫҫӗ, е ятарласа суя сараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене саккунпа сутма юрамасть. Ҫакна никам та тума пултараймасть. Китай инвесторӗсем вара кирек хӑш самантра урӑх региона куҫма пултарни пирки каларӗ Михаил Игнатьев. Ача сачӗсем тӑвасси, ҫулсене малалла юсасси пиртен кашнине пырса тивекен ыйтусем те пулчӗҫ. Республикӑра юлашки ҫулсенче 44 ача сачӗ хута янӑ. Ҫӗннисене тунипе танах киввисем пирки те манмалла мар, палӑртрӗҫ журналистсем. Ку енӗпе те укҫа пӑхса хунине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Хӑшне хӑҫан юсассине, паллах, муниципалитет палӑртать. Федераци шайӗнчи ҫулсене илес пулсан ҫитес 5 ҫулта М7 ҫул ҫинче пӗр йӗрлӗ лаптӑксем пач пулмалла мар. Халӗ Шупашкарта 3-мӗш ҫурма ҫул проектне хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районне Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗпе тӳрремӗн ҫыхӑнтармалла. Михаил Игнатьев массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансемпе тӗл пулни, ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе тӑтӑшах йышӑнни ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ. Паян вара пӗрремӗш хут харӑсах 2 радиостанци итлекенсемпе калаҫрӗ республика ертӳҫи. Михаил Игнатьев эрнекун Чӑваш наци радиовӗ тата Тӑван радио хумӗсем ҫинче уҫӑ калаҫу ирттерчӗ. Халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусем сахал мар. Кашни хӑй пурӑнакан вырӑна хӑтлӑх, илем кӗртесшӗн. Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Катексене ялта клуб юхӑнса кайни канӑҫ памасть. Ҫак ҫулсенче республикӑра 18 вӗр-ҫӗнӗ клуб хута янӑ. Ял вучахӗсем ҫӗклеме тата вӗсене тӗпрен юсама ҫитес ҫулсем валли те хыснара укҫа пӑхса хӑварнӑ. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе вара ял-хулара пурӑнакансем хӑйсемех мӗн тумаллине палӑртма пултараҫҫӗ. Ку енӗпе республикӑра чылай ӗҫ пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Пӗрисем ҫул сараҫҫӗ, теприсем вӑй лапамӗ тӑваҫҫӗ. Асӑну вырӑнӗсене ҫӗнетес текенсем те йышлӑ. Михаил Игнатьев радио итлекенсен ыйтӑвӗсене хуравланӑ май пуҫаруллӑ ҫынсене, ял тӑрӑхӗсене, хула таврашне малашне те патшалӑх пулӑшса пырасса шантарчӗ. Ҫӳп-ҫап тирпейлессине йӗркелес енӗпе пирӗн республика малтисен шутӗнче. Лапамсен 95%-не хатӗрлесе ҫитернӗ, контейнерсен 70%-не лартнӑ. Шӑнкӑравлакансен йышӗнче ял хуҫалӑх аталанӑвӗпе кӑсӑкланакансем те сахал мар пулчӗҫ. Кӑҫал ҫӗрулми тухӑҫӗ савӑнтарать, анчах ҫав вӑхӑтрах хаксем йӳнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫӗр ӗҫченӗсем иккӗмӗш ҫӑкӑра тирпейлемелли заводсем, цехсем хута ямалли пирки каларӗ. Ку ӗҫ вырӑнӗ те туса парать, ҫӗрулми ҫитӗнтерес ӗҫе тупӑшлӑ тума май парать. Ял хуҫалӑх отраслӗнче ӗҫлекенсем кӑҫал ҫулталӑка питӗ лайӑх паллӑсемпе вӗҫлеҫҫӗ. Илес пулсассӑн 102%-ран кая пулмалла мар. Тухӑҫсене илес пулсассӑн, пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн аванрах, лайӑхрах. Ҫураки вӑхӑтӗнче эпир куляннӑччӗ, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем те, ҫӗр ӗҫченӗсем те пӑшӑрханнӑччӗ. Ҫанталӑк условийӗсем начар пулнӑ пирки кӑҫал эпир 2018 ҫулпа танлаштарсассӑн начартарах кӑтартусемпе вӗҫлетпӗр тесе. Ҫак калаҫӑва Чӑваш Ен наци радиовӗн тата Тӑван радио хумӗсем ҫинче итлеме май пулчӗ. Сӑмах май, паян Тӑван радио итлекенӗсен йышӗ хушӑнчӗ. Патӑрьел районӗнче хумсене йышӑнакан станци ӗҫлесе кайнӑ май эрнекунтан пуҫласа 106 тата 9 FM хум ҫинче радиокӑларӑмсене Патӑрьелсем, Шӑмӑршӑсем тата Комсомольскисем итлеме пултараҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Мускавра иртнӗ «Ылтӑн кӗркунне» куравран Чӑваш Ен ҫӗр ӗҫченӗсем 64 медальпе таврӑннӑ. Ял хуҫалӑх министерстви тата уйрӑм пӗрлешӳсем ытти регионсемпе хутшӑнса ӗҫлесси пирки темиҫе килӗшӳ те алӑ пуснӑ. Курав ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура пӗтӗмлетрӗҫ. «Ылтӑн кӗркунне» курава Раҫҫейри 50 ытла регионпа 17 ҫӗршывран килнӗ предприятисем хутшӑннӑ. Сӑмах май, кӑҫалхипе 21-мӗш хут иртекен куравра Чӑваш Енри 40 пӗрлешӳ 70 номинацире хӑйсен продукцине кӑтартнӑ. Пирӗн республикӑри кунта ӗнтӗ мясокомбинатсем, сӗт-ҫу фабрикисем, ҫӑкӑр пӗҫерекен заводсем, конфет туса кондитерской отрасльте пӗр предприятисем хутшӑнаҫҫӗ тата ыттисем те. Пурте хӑйсен юлашки ҫулталӑкра ӗнтӗ туса кӑларнӑ продукципе паллаштарма тӑрӑшаҫ, пурне те хӑйсен продукцине кӑтартма тӑрӑшаҫ. Вӗсем валли ӗнтӗ ку пысӑк реклама вӑл, кунта тӗнче шайӗнче вӗсем хӑйсене кӑтартма пултараҫ. Кунта хутшӑнма пултараҫ пурте, кам республикӑра паянхи кун ӗҫлесе пырать. Ҫавӑнпа хамӑрӑн Чӑваш Республикине тивӗҫлӗ кӑтартасса ҫак выставкӑра шанса тӑратпӑр. Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев уява пухӑннисене саламланӑ май куравӑн сумӗ ҫулсерен ӳссе пынине палӑртрӗ. Агропромышленность тытӑмне патшалӑх енчен малашне те пулӑшу парассине ҫирӗплетрӗ. 4 куна пыракан куравра хуҫалӑхсем хальхи йышши техникӑпа, тыр-пулпа, пахча-ҫимӗҫе ӳсме хӳтӗлеме пулӑшакан хутӑшсемпе тата ытти ҫӗнӗлӗхпе паллашрӗҫ. Чӑваш Ен ҫӗр ӗҫченӗсемпе ял хуҫалӑх пурлӑхне тирпейлекенсен те кӑтартмалли, мухтанмалли пур. Ҫак выставкӑра эпир кӑтартса паратпӑр хамӑр регионти чаплӑ продукцисене, кунта каламалла, аккон, пирӗн хӑмла, пирӗн шӑрттан, тата кӑтартса паратпӑр хамӑр пысӑк инвестиционный проектсене, каласа хӑвармалла, кунта тепличный комплексӑн пысӑк проекчӗ, ытти проектсене кӑтартса хӑваратпӑр. Тата ҫакӑнтах пирӗн ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем, ял фермерсем, ял хуҫалӑх поселенисем, предприятисем ҫакӑнта конкурсра хутшӑнаҫҫӗ. Мускаври куравра ял хуҫалӑх продукцийӗн пахалӑхӗ пирки те нумай калаҫрӗҫ. Чӗртаварпа апат-ҫимӗҫе тӗнче шайне кӑларас тесен ку ыйтӑва малашне тата та пысӑкрах тимлӗх уйӑрмалла. Чӑваш Енре те ҫакна шута илсе ӗҫлеҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви регионсене пулӑшма хушма укҫа парасси пирки те пӗлтернӗ. 10 регионти ҫӗр ӗҫченӗсене 1 миллиард тенкӗ парӗҫ. Чӑваш Республикине 145 миллион тенкӗ тивӗҫмелле. Ял хуҫалӑх таварӗсене тирпейлесе кӑларакан производствӑсене ҫӗнетме усӑ курӑпӑр ӑна, терӗ Сергей Артамонов министр. Мускаври курава таврӑнас пулсан тата хӑш-пӗр ҫитӗнӳсене те палӑртса хӑварар. Форумра Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви ӗҫлӗ ҫыхӑнусене аталантарас тӗллевпе Уралхим, Фосагро тата ытти пӗрлешӳсемпе килӗшӳсем алӑ пусрӗ. Ял хуҫалӑх академийӗнче вара выльӑх-чӗрлӗх апачӗ кӑларакан тӗнчипе паллӑ Мегамикс компанипе пӗрле ятарлӑ лапам та уҫма калаҫса татӑлнӑ. Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсем вара хӑйсен професси уявне кӑшт каярах ӗҫсене тӗпрен вӗҫлесен паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал ял ҫыннисене чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче чыслӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗ тата демографи. Ҫак наци проекчӗсем ҫӗршывра мӗнлерех пурнӑҫланине Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев регионсен ертӳҫисемпе ирттернӗ ларура сӳтсе яврӗ. Канашлу видеоконференци мелӗпе иртрӗ. Работа по реализации. Чи малтанах ача сачӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва хускатрӗ ҫӗршыв премьер-министрӗ. 3 ҫултан аслӑраххисене вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Халӗ тӗп тӗллев яслисем хута ярасси. Ҫак тӗллевпе кӑҫал 65 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Анчах хальлӗхе 25 пин вырӑн ҫеҫ йӗркеленӗ. Ку виҫҫӗмӗш пайӗнчен те сахалрах. Хӑш-пӗр регионта стройка пуҫланман та. Унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑшне пулӑшас тӗллевпе ҫӑмӑллатнӑ ипотека йышӑннӑ. Хӑш-пӗр регионта вӑл ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Тепӗр ҫӗрте вара пач ӗҫлемест, палӑртрӗ премьер-министр. Тепӗр ҫивӗч ыйту сывлӑх сыхлавӗ. 2024 ҫул тӗлне инсультсемпе инфарктсенчен вилекенсен йышне 25% таран чакарма тӗллев лартнӑ. Паллах, лару-тӑру пур регионта та пӗр пек мар. Ӑҫта техника ҫитмест, тепӗр ҫӗрте больницӑсем аякра. Ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерме 11 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. 49 регионта лару-тӑру лайӑхланма пуҫланӑ. Тепӗр 36 регионта чирлисен хисепӗ ӳсет. Дмитрий Медведев ҫак кӑтартусене пурнӑҫлама мӗн чӑрмантарнине тата ҫитменлӗхсене пӗтерме мӗнле май пуррине регион ертӳҫисенчен ыйтса пӗлчӗ. Медицина пулӑшӑвне кашни патне ҫывхартас тӗллевпе фельдшерпа акушер пункчӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Куҫса ҫӳрекен комплекссем туянма укҫа уйӑрнӑ. Ҫитес ҫулччен регионсене 1500 ФАПпа 509 комплекс ҫитмелле. Чӑваш Республикинче юлашки 7 ҫулта 196 ФАП уҫӑлнӑ. Унсӑр пуҫне кашни районтах куҫса ҫӳрекен комплекссем пур. Ҫывӑх вӑхӑтра мӗнпур поликлиникӑна ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫакӑ ача больницисене те, ял амбулаторийӗсене те, тухтӑр офисӗсене те пырса тивет. Ҫулталӑк вӗҫӗччен вара Шупашкарта ҫӗнӗ поликлиника ӗҫлесе каймалла. Сывлӑх чи хаклӑ пуянлӑх. Япӑх туйсан, сывлӑх хавшасан кашниех пулӑшу ыйтма паллах пульницӑна васкать. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ сиплев ҫурчӗсем хӑпартни, вӗсене юсани пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ. Шупашкарти Ленин проспектӗнчи 12-мӗш ҫуртра малашне хулан тӗп больницин ҫӗнӗ поликлиники пулӗ. Унти строительство ӗҫӗсемпе Михаил Игнатьев паллашрӗ. Хальхи вӑхӑтра палӑртнӑ объектӑн тавралӑхне тирпей-илем кӗртессипе хӗрӳ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Автомашинӑсем лартмалли лапамсене тирпейлеҫҫӗ, асфальт сараҫҫӗ, халӑх уҫӑлса ҫӳремелли вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Объектра шалти ӗҫсене туса пӗтернӗ темелле, шывпа, ӑшӑпа тивӗҫтернӗ. Ҫакӑнта валли эпир 160 миллиона яхӑн ҫӗнӗ цифровизациленӗ оборудовани илетпӗр. Вӑл калать мӗн пирки? Вӑл калать, эпир влаҫ органсем пӑхатпӑр, мӗнле лайӑх майсем туса памалла хула ҫыннисене те, ял ҫыннисене те хӑйсен сывлӑхне перекетлесе упраса пымашкӑн. Михаил Игнатьев хушӑвӗпе поликлиникӑна пӗтӗмпех хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан медицина хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Больницӑн тӗп врачӗ Татьяна Маркелова каланӑ тӑрӑх, ӑна вырнаҫтарса тӗрӗслес тапхӑр пырать. Ҫӗнӗ поликлиника хута кайни хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслес текенсен черетне чылай чакарӗ. Кунта врач общей практикисем пулаҫҫӗ, терапевтсем пулаҫҫӗ, пӗтӗмпех узкий специалистсем, эндокринолог, окулист, невропатолог, лор-врач, хирург, травматолог пулать. Ҫавӑн пекех пысӑк отделени рентген отделени пулать, флюорограф пулать, маммограф, рентген комплекс, компьютерный томограф пулать. Ҫавӑн пекех кӑнтӑрла сипленмелли отделени пулать кунта. Чирлӗ ҫынсене ирхине саккӑртан пуҫласа каҫхине саккӑрччен дневной стационар тетпӗр ӗнтӗ. Эпир кунта сиплеме пултаратпӑр. Строительсем ҫӗнӗ ҫуртри ӗҫсене чӳк уйӑхӗнче вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Эппин, сиплев учрежденийӗ кӑҫалах ҫынсене йышӑнма пуҫлӗ. Канаш районӗнче ҫак эрнере харӑсах 4 фельдшерпа акушер пункчӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑрӑмпуҫ ялӗнче вара ялсене хӑтлӑх кӗртмелли программӑпа сывлӑх сыхлав учрежденийӗ ҫеҫ мар, пӗлӳ ҫурчӗ те ҫӗкленет. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Канаш районӗнчи Вӑрӑмпуҫ ФАПӗнче ӗҫлекенсем ҫӗнӗ ҫурта пур енлӗн хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Таса, ҫутӑ, илемлӗ теҫҫӗ вӗсем. Танлаштармалӑх вара пур. Пирӗн ӗнтӗ фельдшерский пункт кивӗ пулнӑ. Унта ӗнтӗ урайсем те пирӗн начар пулнӑ, стенасем те начар пулнӑ, ӑшӑтнӑ малтан кӑмакапа. Юлашки вӑхӑтра, правда, газ кӗртнӗ ӗнтӗ. Ну, газпа пурӑннӑ, но ӑшах пулман. Кивӗ здани тахҫанхиех пулнӑ. Шыв кӗмен, шыв тухман, ун пек условисем пулман. Халӗ чирлисене йышӑнма, вӗсене пур енлӗ пулӑшу пама нимӗн те чӑрмантармалла мар. Ҫӗнӗ оборудовани кӳрсе килнӗрен пӗчӗккисене те, аслӑ ҫултисене те йышӑнаҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ чӗрепе чирлекенсех тӑратӑп ман. Урасем те питӗ ыратаҫҫӗ, шӑмшаксем, суставсем ӗнтӗ чирлӗ манӑн. Килсех тӑрап эпӗ. Питӗ савӑнатпӑр ял халӑхӗ ҫакӑн пек хӑтлӑ, илемлӗ, капмар ҫурт лартса панӑшӑн. Магазина килсессӗн пӑхаттӑмччӗ, строительсем питӗ мӗнле-ха тивӗҫлӗ хӑйсен ӗҫне туйса ӗҫлекен строительсем пулчӗҫ пулмалла. Курмастпӑр кӑлтӑксем. Шӑхасан районне ҫӳренӗ хамӑра наблюдаться тума. Халь ӗнтӗ эпир питӗ савӑнӑҫлӑ ял халӑхӗ ҫак ФАПа уҫнӑшӑн, ҫак медпункта уҫнӑшӑн. Пирӗн кунта Галина Алексеевна Павлова ӗҫлет, питӗ лайӑх хӗрарӑм. Ун патне кӗрсе тухсан та канашсем, питӗ лайӑх канашсем парать. Унпа пӗрле калаҫсан та чун уҫӑлать, чӗрӗлсе тухан темелле. Ҫӗнӗ ҫурта куҫнине уявлама ялта пурӑнакансем чылайӑн пуҫтарӑннӑ. Ку пирӗн районти 22-мӗш ФАП пулин те пирӗншӗн пысӑк уяв теҫҫӗ. Пурӗ вара республикипе юлашки 7 ҫулта 196 фельдшер пункчӗ ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ. Вӗсен шучӗ 200-тен те иртмелле. Ҫапла майпа ялти кашни иккӗмӗш сывлӑх учрежденийӗ ҫӗнелӗ. Вӑрӑмпуҫ шкулне те улшӑнусем кӗтет. Унӑн хушма корпусне тума пуҫланӑ. Унта спортзалпа столовӑй вырнаҫӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра тӑррине витмелле. Шалта вара плитка хума пуҫланӑ. Мӗнпур ӗҫ 30 миллион тенке кайса ларӗ. Эпир ҫӗн ҫула ҫак пысӑк та капӑр хӑтлӑ ҫурта кӗме шутлатпӑр. Паянхи куна пирӗн шкулта 80 ача, унсӑр пуҫне 39 ача садике ҫӳрет. Малашне эпир ӗнтӗ ытти ачасем пекех ҫакӑнта таса та ӑшӑ ҫуртра тӗрлӗрен спорт вӑййисене хутшӑнӑпӑр, пысӑк ҫитӗнӳсем кӑтартма шантаратпӑр. Ҫак проектсем ялсене аталантармалли программӑпа пурнӑҫланаҫҫӗ. Юлашки 5 ҫулта кӑна ӑна пула 10 миллиард тенкӗлӗх ача сачӗсемпе шкулсем, фельдшер пункчӗсемпе клубсем ҫӗкленӗ. Ялпа хулари пурӑнмалли условисем пӗр пек пулмалла. Республика правительстви ҫак тӗллеве пурнӑҫлать. Строительство организацийӗ 8 ҫул ӗнтӗ хӑй ҫине илнӗ яваплӑха пурнӑҫламасть. Хваттер туянакансем укҫа тӳленӗ, анчах халӗ те хӑйсем хуҫа пулнине ҫирӗплетекен хута илеймеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫурт таврашне те йӗркене кӗртмен. Королев академик урамӗнчи 15-мӗш ҫуртра пурӑнакансем хӑйсен йывӑрлӑхӗсене пӗлтерсе хула депутачӗсем патне те, прокуратурӑпа шалти ӗҫсен министерствине те ҫитнӗ. Ҫуртра пурӑнакансемпе хула депутачӗсем тата манӑн ӗҫтешсем тӗл пулчӗҫ. Ку ҫурт шӑпи малтанах иккӗленӳллӗччӗ. Хула администрацийӗ ӑна туса пӗтернӗ хыҫҫӑн саккунсӑр ҫӗкленӗ тесе пӑсма та йышӑну тунӑччӗ. Анчах суд ҫурта хӑвармалла тенӗ. Хваттер туянакансемшӗн ку пуҫламӑшӗ ҫеҫ пулнӑ тейӗн. Малалла вӗсен ҫурт тӑвакан строительство организацийӗпе йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Вӑл ҫурт таврашне тирпей-илем кӗртме хушма укҫа пуҫтарма пуҫланӑ. Ҫак квартира илнӗ чухне пӗр пире Тихонов пуҫтарчӗ, Валерий Петрович услови лартрӗ. Ҫак микрорайон тӑвакан вара пире услови лартрӗ. Вӑл укҫа пуҫтармалла на благоустройство, на детской площадке. Я говорю, как так? Может, договор ҫав япа пирӗн ҫав пункт ҫук вӑл теп. Вот кам укҫа тӳлемест, самое собственно документ, говорит, не получит. Ну, куда деваться? Тӳлерӗмӗр эпир, хай паянхи куна ҫак ним те ҫук. Хӑй сӑмахне тытнӑ вӑл кунта пурӑнакансенчен хӑшӗ-пӗри халӗ те хваттерне документпа ҫирӗплетмен. Тирпей-илем кӗртес енӗпе вара нимӗн те кӗтсе илеймен. Кунта паян та ачасем валли вӑйӑ лапамӗ те ҫук, шыв юххисене те йӗркелемен. Каҫсерен вара урамри ҫутӑ вылять. Управляющи компани ӗҫӗпе те кӑмӑлсӑр ҫуртра пурӑнакансем. Урамра 21-мӗш ӗмӗр. Неужели пирӗн ҫак хальхи вӑхӑтра ҫак мусор ӑшӗнче пурӑнмалла пирӗн? Мӗн таса, мӗн таса. Кунта етсам бір виҫ кунга каланчах, более-менее йӗрке тӑва пуҫларӗҫ. Пӗлеҫҫӗ, что если кунта корреспондентсем килеҫҫӗ, депутатсем, ҫавӑнпа те порядок йӗрке кӗе пуҫларӗҫ. Сӑмах май, управляющи компани ертӳҫи те, строительство организацийӗн пуҫлӑхӗ те пӗр ҫын. Депутатсем халӗ пуху ирттерсе управляющи компание улӑштарма сӗнчӗҫ. Укҫа пуҫтарнине тата строительство организацийӗ хӑйӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫламаннине шалти ӗҫсен министерстви тата прокуратура тӗпчӗ. Депутатсем тепӗр уйӑхран пуху ирттересшӗн. Унта-кунта пурӑнакансене те, ҫурта тӑвакансене те чӗнесшӗн. Газшӑн тӳлеменшӗн кӑвак ҫулӑма чарса лартнӑ. Анчах арҫын аптраса тӑман, хӑй тӗллӗн пӑрӑха каялла ҫыхӑнтарнӑ. Халӗ ун ҫакӑншӑн уголовлӑ майпа явап тытма тивет. Ку ӗҫ Патӑрьел районӗнче пулса иртнӗ. Патӑрьел районӗн прокуратурине Шупашкарти «Газпром» регионсен хушшинчи газ предприятийӗ асӑрхаттаракан ҫыру янӑ. Унта Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакансем саккуна пӑснине палӑртнӑ. Вӗсем асӑннӑ тӑрӑхри пӗр ҫемье газ пӑрӑхне хӑй тӗллӗн касса ҫурта ӑшӑпа тивӗҫтерни ҫинчен пӗлтернӗ. Районти прокуратура ҫырӑва илнӗ хыҫҫӑн тӗрӗслев ирттернӗ. Шӑпах ун хыҫҫӑн ҫемье йӗркене чӑннипех пӑснине ҫирӗплетнӗ. Прокуратура ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакан кил хуҫи газпа усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра укҫа тӳлесе пыман. Пысӑк парӑма кӗнӗ. Ҫакӑншӑн вӗсен ҫуртне газпа тивӗҫтерме чарӑннӑ. Сивӗ тапхӑрта ҫемье ӑшӑсӑр ларма шутламан. Кил хуҫи хӑй тӗллӗн газ пӑрӑхне касса пӳрте кӗртнӗ. Унпа тӗрлӗ енлӗн усӑ курнӑ. Ку саккуна пӑснипе пӗрлех ҫемьене те, ку тӑрӑхра пурӑнакансене те инкек патне илсе ҫитерме пултарнӑ. Кил хуҫи газпа ҫакӑн евӗр усӑ курни пӗрремӗш тӗслӗх мар. Пӗлтӗр те арҫын ҫак ӗҫшӗн административлӑ явап тытнӑ. Пӗлтӗр Уголовлӑ кодекса ятарлӑ ҫӗнӗ йӗрке кӗртнӗ. Газ пӑрӑхӗн тытӑмӗпе ҫакнашкал хӑй тӗллӗн усӑ куракансене иккӗмӗш хутӗнче административлӑ яваплӑх мар, уголовлӑ яваплӑх тыттараҫҫӗ. Ҫак ӗҫ пӗрремӗш, ҫавӑнпа та вӑл пысӑк тимлӗхре. Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакансем ҫемье ҫинчен лайӑхпа ҫеҫ асӑнаҫҫӗ, киревсӗр ӗҫсем тунине палӑртмаҫҫӗ. Ҫак пулчӑсен ошибка ӗнтӗ укҫине тӳлеймерӗҫ пуль. Ялта ӗнтӗ хӑвӑр пӗлетӗр, ҫынна укҫи те ҫитмест, мӗн мар, ҫавӑнпа вӑхӑтлӑх ӗҫе ҫӳреҫ. Малашне ӗнтӗ вӗсем хӑйсен ошибкине мӗн тӑваҫ ӗнтӗ, йӗркелеҫҫӗ. Пӑсӑклӑ ҫемьесемех мар, ачапчаллӑ, тирпейлӗ. Вӗсем ҫинчен начаррине капла мӗн туман, илтмен. Соседсемпе вроде кӳршӗсемпе кӑшкӑрашнисем, темскерсем илтмен, жалобӑсем пулман. Хальхи вӑхӑтра уголовлӑ ӗҫе районти йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансем малалла тишкереҫҫӗ. Саккунпа куншӑн 2 ҫултаран ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Пӗр ҫурт вырӑнне теприне пӑснӑ. Канаш хулинче ҫакӑн пек тӗлӗнмелле пӑтӑрмах пулса иртнӗ. Телее вӑл ӑнӑҫлӑ вӗҫленнӗ, чӑн та прокурорсем хушнӑ хыҫҫӑн кӑна. Ку тӗссӗр пӗр хутлӑ барака 1989 ҫулта хӑпартнӑ. Унтанпа вӑл йӑлтах юхӑнса ҫӗрме ӗлкӗрнӗ. Кунта ҫынсем пурӑннине ӗненес те килмест. Авариллӗ ҫуртпа юнашар тепӗр ҫакнашкалах барак пулнӑ. Вӑл кивӗ ҫурт программӑна кӗме ӗлкӗрнӗ. 9-мӗш А ҫурт вара темшӗн унта лекеймен. В конце 2018 2018 ҫул вӗҫӗнче Канашри прокуратура уйрӑмне Зеленый урам 9-мӗш А ҫуртри хваттер хуҫи пулӑшу ыйтма килчӗ. Подрядчик юнашар ҫурт вырӑнне вӗсене ватма тытӑннӑ. Ҫуртсенче никам та пурӑнман пулин те. Канашри прокуратура уйрӑмӗн ӗҫченӗсем суд урлӑ ыйтӑва татса пама пулӑшрӗҫ. Ҫапла прокуратура ӗҫченӗсем пулӑшнипе айӑплисене явап тыттарнӑ. Хваттер хуҫипе ун 18 ҫула ҫитмен ачине тата ашшӗпе амӑшне Канаш хулинче хӑтлӑ хваттер уйӑрса панӑ. Шупашкарта ҫулсеренех ҫӗнӗ ҫуртсем хута каяҫҫӗ. Ҫӗнӗ хваттерсене куҫиччен хуҫасем, паллах, юсав ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Чылайӑшӗ ӗҫлекенсемпе килӗшӳ те тумасть. Строительство тытӑмӗнче официаллӑ ӗҫ йӗркепе ӗҫлеменнисене тупса палӑртас тӗллевпе Калинин район администрацийӗ полици ӗҫченӗсемпе пӗрле Ҫӗнӗ хула микрорайонта рейд ирттерчӗ. Пӗрисем урайне плитка сараҫҫӗ, теприсем ытти ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Шупашкар проспектӗнчи 25-мӗш ҫуртри хваттерсенче ӗҫлекен сахал мар. Анчах пӗри те тара кӗрсе ӗҫленине йышӑнмасть паллах. Тӑвансен хваттерӗнче юлташсене, пиччене, аппана пулӑшатпӑр теҫҫӗ. Ҫапларах хуравсемпе калаҫуран пӑрӑнма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Шел пулин те, хӑшӗ-пӗри тусӗ е тӑванӗ мӗн ятлӑ пулнине те калаймасть. Паянхи кун те Чапсас проспект 25 домӗнче унтан евро рейд турӑмӑр ӗнтӗ. Рейд тунӑ те нарушение ҫак мӗне законла пӑсакан ҫынсем рейд тунӑ чухне все равно тупӑнтать ӗнтӗ. Рейд вӑхӑтӗнче пухнӑ хыпара налук органӗсене пӗлтерӗҫ. Вӗсем кашни ӗҫчен тӗлӗшпе ҫырнӑ актпа тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Ҫакӑн йышши рейдсене кашни эрнерех йӗркелетпӗр, пӗлтерчӗ Калинин район администрацийӗн коммуналлӑ хуҫалӑх, хӑтлӑх тата суту-илӳ пайӗн пуҫлӑхӗ Юрий Тумашков. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 500 ытла хваттере тӗрӗсленӗ. 44-шӗнче хуҫасемпе килӗшӳ ҫирӗплетмесӗрех юсав ӗҫӗсем тунине тупса палӑртнӑ. Прокуратура е йӗрке хуралҫисем хушмасӑр та тӗрӗс-тӗкел ӗҫлеме пулать-ҫке. Картлашкапа ҫӳлелле, унтан аялалла текех хутламалла мар. Акӑ Канашри чукун ҫул ҫывӑхӗнче сусӑрсене те, ытти пассажира та ҫӑмӑллӑх кӳрекен майсем туса панӑ. Пуҫаруллӑ ӗҫпе Юлия Адюкова корреспондент паллаштарать. Ҫулла Канаш хулинче пурӑнакансем Чӑваш Ен прокуратури йӗркеленӗ уҫӑ форума хӑйсене канӑҫлантаракан ыйтупа тухнӑ. Вӗсене чылай вӑхӑт хушши чукун ҫул вокзалӗн тӑрӑхӗнчи ҫул пӑшӑрхантарнӑ. Кунта 11-мӗш тата 12-мӗш платформӑсем патне ҫитме тата каялла кайма питӗ кансӗр пулнӑ. Шӑп ҫак вырӑнта ҫӗршывӑн анат енне каякан транзитлӑ пуйӑссем чарӑнаҫҫӗ. Вӗсем патне ҫитме вара ҫынсен ҫул айӗнче каҫӑ урлӑ пускӑчсемпе ҫӳлелле тата аялалла 4 хутчен хутламалла пулнӑ. Ку уйрӑмах сусӑр, ват ҫынсем, пӗчӗк ачаллӑ аннесем тата пысӑк чӑматанлӑ ҫынсем валли чӑрмавлӑ пулнӑ. Ыйтӑва 2 уйӑхра татса панӑ. Ҫулне тума пирӗн чукун ҫул ҫинче ӗҫлекен пысӑк ҫынсем питӗ кӑмӑлпала, питӗ хӑвӑрт майлаштарчӗҫ, пӗр-пӗринпе калаҫса килӗштерчӗҫ. Пирӗн Канашра пурӑнакансемшӗн те, Ульяновскинче пурӑнаканнисемшӗн те, Алатырта пурӑнаканнисемшӗн те ҫак ҫул вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Юнашарах кунта халь хула йӗркелентерет чарӑнмалли автобус чарӑнмалли остановкӑна. Вӗсем кунта тӳрех ларса кайма пултараҫҫӗ автобуссемпеле, кунта тӑма пултараҫҫӗ автобуссем, таксисемпе те кӑмӑллӑ ҫӳреме пултараҫҫӗ. Питӗ кирлӗ пулчӗ ҫак ҫул пирӗн. Вокзалӑн пӗринчи картине майлаштарнӑ. Ҫуран ҫӳрекенсем валли ҫул урлӑ каҫӑ та йӗркеленӗ. Халӗ общество транспорчӗн чарӑнӑвӗ патне платформӑранах тухма пулать. Кунти ҫӗнӗлӗхе ҫынсем ырлаҫҫӗ, ҫӑмӑллӑх кӳнине пӗлтереҫҫӗ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Вырӑнта татса параймасан ыйтусемпе ҫынсем республика Пуҫлӑхӗ патне килеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫакнашкал тӗлпулусем тӑтӑшах ирттерет. Кӗҫнерникун Чӑваш Ен ертӳҫи Вӑрмар тӑрӑхӗнчи шкул ачисен, Шупашкар районӗнчи кӑвак ҫулӑм ҫитессе кӗтекенсен, профессиллӗ ҫыравҫӑсен тата ыттисен ыйтӑвӗсене тишкерчӗ. Светлана Николаева Тӑвай районӗнчен килсе ҫитнӗ. Вӑл ҫӗклекен ыйту ӑна кӑна мар, район центрӗнче пурӑнакан кашни ҫыннах пырса тивет. Юр ҫумӑр шывне тасатакан станци юхӑнсах ҫитнӗ. Район ӑна хӑй тӗллӗн ҫӗнетеймест. Кун валли сахалтан та 50 миллион тенкӗ кирлӗ. Михаил Игнатьев ку ыйтупа ӗҫлеме пуҫланине каларӗ. Ҫитес ҫул Тӑвайра ҫӗнӗ станци хута ямалла. Вӑрмартан килнӗ Надежда Степанова икӗ ача амӑшӗ. Пирӗн ачасем Ямпайӗнчен Вӑрмар шкулне ҫӳреҫҫӗ. Ҫурран утаҫҫӗ. Пирӗн унта автобус ҫуккӑ. Аслӑрах ӑрусем те виҫ-тӑватӑ ҫухрӑмри Вӑрмар шкулне ҫуран ҫӳренӗ. Ачи-пӑчи уҫӑ сывлӑшра ытларах пулни вӗсен сывлӑхӗшӗн усӑллине пӗлеҫҫӗ-ха вӗсем. Анчах та чукун ҫул урлӑ каҫса ҫӳреме тивни пӑшӑрхантарать. Кӑҫал эпир Ҫӗн ҫул умӗн декабрь вӗҫнелле тепӗр 15 автобус илмелле. Эп пӗлнӗ тӑрӑхӑн пӗр автобусне, пӗр микроавтобусне Ямпай шкулӗнченех мар, вӑл потому что пӗр яла кайса килни вӑл эффективлӑ мар транспорта усӑ курни. Ытти ялсенчен те ҫӗнӗ автобусӗ, ҫӗнӗ микроавтобусӗ именно турттармалла пулать. Шупашкарти Александр Лохина тӗп хулари хӑш-пӗр ҫуртсенче паян кун та газ ҫукки тӗлӗнтерет те, тарӑхтарать те. Хӑй вӑл тӗп хулари Хӗвеллӗ урамри пӗр ҫуртра пурӑнать. Пӳртне вара хӗл каҫа вутӑ хутса ӑшӑтать. Кӳршӗлле кун кунлакан тата 55 кил-йыш кӗтет кӑвак ҫулӑм ҫитессе. Михаил Игнатьев 2020 ҫулта ку ӗҫе пурнӑҫласса пӗлтерчӗ. Хыснара 5 миллион тенкӗ ытла пӑхса хунӑ ун валли. Халӑхра калашле, этем ҫӑкӑрпа кӑна тутӑ пулаймӗ. Ҫынна чун апачӗ те кирлӗ. Акӑ ҫыравҫӑсене паянхи литература аталанӑвӗ пӑшӑрхантарать. Сӑвӑ-калав, повеҫ-роман хайлакансем йышлӑ халӗ. Профессиллӗ ҫыравҫӑсен ертӳлӗхӗ совет саманинчи евӗр шалу илсе тӑмалли ӗҫ вырӑнӗсем ыйтать. Пирӗн лару-тӑру 90-мӗш ҫулсенче питӗ начарланса ҫитрӗ. Ун чухне писательсене ӑнланакансем сахал пулчӗҫ. Халь вара ҫак ӗнтӗ пӑртак чалӑшса кайнӑ ялава пирӗн тӳрлетес килет. Халь эпир питӗ шанатпӑр, Михаил Васильевич пире пулӑшу парасса. Писательсене хисеплемелле, халӑх юратать вӗсене. Ҫакна, паллах, республика Пуҫлӑхӗ питӗ аван ӑнланать. Анчах та паянхи саккун йӗркипе общество пӗрлешӗвӗсене патшалӑх хыснинчен тӳрремӗн укҫа уйӑрма юрамасть. Ҫавӑнпа вӗсем валли тӗрлӗрен грантсем палӑртса хунӑ та. Ҫыравҫӑсем те илме пултараҫҫӗ ҫак хушма кӗмӗле. Тӑрӑшмалла кӑна. Вӗсен чылай кӗнекине патшалӑх шучӗпе пичетлесе вулакан патне ҫитереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне профессиллӗ ҫыравҫӑсен пӗрлӗхне кӑҫал тӳлевсӗрех ӗҫ пӳлӗмӗсем уйӑрса панӑ. Помещени тата унтасем пысӑклатма пултарать. Нихҫан пӗтӗм писательсен союзӗ штаб-квартири пулма пултарать. Кама унта укҫа-тенки йӗркеленсе кайса майлашӑнса карӗ пулсассӑн, кайран унта темиҫе ҫын тытма пултарать. Республика Пуҫлӑхӗпе ҫыравҫӑсем Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарта иртнӗ эрнере Раҫҫей студенчӗсен мисӗпе мистерӗ конкурс иртнӗччӗ. Аса илтеретпӗр, унта 26 регионти чи ӑста та пултаруллӑ яш-кӗрӗм хутшӑнчӗ. Ӑмӑрту епле иртнине тата миспа мистер ятсене камсем ҫӗнсе илнине манӑн ӗҫтешсем пӗлсе килнӗччӗ. Вӗсемпе паллашар-ха. Чӑваш Енӗн тӗп хулинчи Раҫҫей шайӗнчи студентсен мисӗпе мистерӗ конкурс пӗрремӗш хут иртрӗ. Пӗр эрнене яхӑн пынӑ конкурсра пикесемпе каччӑсем хӑйсене тӗрлӗ енлӗн кӑтартрӗҫ, ӑс-тӑн шайне тӗрӗслерӗҫ, ГТО нормативӗсене пурнӑҫларӗҫ, халӑх тумӗсемпе паллаштарчӗҫ. Эпир Раҫҫей тата вӑрмансене упрар акцисене хутшӑнчӗҫ. Финалта пикесемпе каччӑсем малтан хӑйсем ҫинчен калакан презентаци конкурсӗнче тупӑшрӗҫ. Каҫхине конкурсӑн юлашки пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗ иртрӗ. Пултаруллӑ яш-кӗрӗме сӑнама Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменне халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. Хутшӑнакансемпе курма килнисене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Вӑл конкурса хутшӑнакансене ӑнӑҫу суннипе пӗрлех Раҫҫей пуласлӑхӗ пултаруллӑ та ӑста, ҫирӗп яш-кӗрӗм аллинче пулнишӗн савӑннине палӑртрӗ. Пысӑк сцена ҫинче яш-кӗрӗм халӑхӑн пуян тумӗпе паллаштарчӗ тата пултарулӑхне кӑтартрӗ. Кам илемлӗ юрӑ-ташӑпа тыткӑнларӗ, кам сӑвӑ-калав сыпӑкӗпе. конкурентсене жюри сӑнарӗ. 4 сехете пынӑ ӑмӑрту хыҫҫӑн ҫӗнтерӳҫӗсене те палӑртрӗҫ. 2019 ҫулхи Раҫҫей мисӗ тата мистерӗ сумлӑ ята Саратов облаҫӗнчи Анастасия Малюгинӑпа Андрей Леваков тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ Полина Зиновьевӑпа Вячеслав Краснов та пысӑк ҫитӗнӳпе палӑрчӗҫ. Полина Раҫҫей студенчӗсен Атӑлҫи тӑрӑхӗн мисӗ тата Граци мисӗ ятсене тивӗҫрӗ. Вячеслав вара Раҫҫей студенчӗсен пӗрремӗш вице-мистерӗ тата пултарулӑх мистерӗ уйрӑмсенче палӑрчӗ. Раҫҫей лидерӗсем конкурсӑн черетлӗ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Кӑҫалхипе вӑл виҫҫӗмӗш хут иртет. Тупӑшура чи хастар ертӳҫӗсене палӑртӗҫ. Ӑмӑрту яланхиллех 4 пайран тӑрать. Заявкӑсене кирек епле сферӑра тӑрӑшакан ертӳҫӗсем те тӑратма пултараҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансен йышӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансен 2 ҫул ытла ертӳҫӗ пуканне йышӑнмалла. Заявка тӑратас текенсен «Лидеры России» сайта кӗмелле. Хутсене юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Тӳресем хастарсем ушкӑнпа еплерех ӗҫлеме пултарнине, яваплӑха туйнине, малалла ӑнтӑлма мелсем суйлама пӗлнине, ҫитӗнӳ тума пултарнине сӑнӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен укҫан парне илме тата лайӑх ӗҫ вырӑнсем тупма ҫул уҫӑлать. Шупашкарта 4-мӗш хут регионсем хушшинчи халӑх культурисен фестивалӗ ҫитрӗ. Чӑваш Ен тӗп хулине Атӑл тӑрӑхӗнчи 6 регионтан пултарулӑх коллективӗсем килсе ҫитрӗҫ. Тутар, Пушкӑрт, Ҫармӑс, Мӑкшӑ, Удмурт республикисенчи тата Чулхула облаҫӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйсен ташши-юррипе куракансене паллаштарчӗҫ. Ал ӑстисен куравӗ те анлӑ ӗҫлерӗ фестивальре. Хӑма ҫинче ҫӗлекенсем, мерчен явакансем, ҫемҫе тетте хатӗрлекенсем, ӳнерле тӗрлекенсем, савӑт-сапана илемлӗ капӑрлатакансем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Хӑшӗ-пӗриншӗн «Ҫичӗ чечек» фестиваль пултарулӑх тӗнчинче ҫӗнӗ лапам пулчӗ. Ҫак фестиваль тӗрлӗ ҫынсене пӗрлештерет. Кӑмӑл-туйӑм енчен те, професси тӗлӗшӗнчен те расна вӗсем. Анчах хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗнчене кӑшт ырӑрах, илемлӗрех тӑвас тени пӗрлештерет вӗсене. Пирӗн коллективра пенсионерсем нумай, ӗҫлекенсем сахалтарах. Каччӑсем пирӗн тоже культура ӗҫченӗнче ӗҫлекен каччӑсем пур. Пирӗн унта така больницӑра ӗҫлекеннисем те пур, урай ҫӑваканнисем те пур, кукӑль пӗҫерекенсем те пур, пурте пур. Пирӗн пата хавассӑн пыраҫ, юрлаҫ, ташлаҫ, савӑнаҫ. Малашне фестивале Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсем кӑна мар, Раҫҫейри мӗнпур халӑх та хутшӑнасса шаннине пӗлтерчӗ Чӑваш Республикинчи халӑхсен ассамблейин ертӳҫи Лев Кураков. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьенех пырса тивнӗ. 75 ҫула яхӑн иртнӗ пулин те вӑрҫӑ ахрӑмӗ пурин чунне те ыраттарать. Вӑрҫӑри тата тылри пурнӑҫ пирки сахал мар сӑвӑ-юрӑ, калав, роман, повеҫ хайланӑ. Нумаях пулмасть Тутарстанри чӑваш ҫыравҫисен ертӳҫин Николай Сорокинӑн хаяр вӑрҫӑ ҫулӗсем пирки ҫырнӑ черетлӗ кӗнеки пичетленсе тухрӗ. Тӑлӑх арӑм минтерӗ кӗнеке ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче тухнӑ. Халь вара вӑл «Вдовья подушка» ятпа вырӑсла тухнӑ. Кӗнекере тылри пурнӑҫа сӑнласа панӑ. Яла кашни кунах упӑшкисем вилнӗ тесе хутсем килеҫҫӗ. Кайран ывӑлӗсене вӑрҫа каймашкӑн повесткӑсем ҫитеҫҫӗ. Мӗнле чӑттӑр-ха амӑшӗн чӗри? Вӑрҫӑ ан пултӑр тесе кӗрешме пуҫлаҫҫӗ тӑлӑх арӑмсем. Хӗрарӑмсем пурнӑҫ параҫҫӗ ҫак ҫут тӗнчене. Вӗсен тӑрӑшаҫҫӗ вӑрҫӑ ан пултӑр, ҫуратнӑ ачасен ан вилччӗр. Пуху пуҫтарса тытӑнаҫҫӗ хирӗҫме вӑрҫа хирӗҫ вӑрҫӑ. Тӗп шухӑшӗ, ҫак кӗнекен тӗп шухӑшӗ ҫавӑн пек. Николай Сорокин 11 кӗнеке авторӗ. Чи паллӑ та пӗлтерӗшлӗ вӗсенчен «Аттеҫӗм Атӑл» роман-трилоги. Хайлавра Атӑлҫи халӑхӗсен пурнӑҫне 1908 ҫултан пуҫласа 2008 ҫулччен сӑнласа кӑтартнӑ. 50 ҫул чӗрере йӑтса ҫӳрерӗм ҫак кӗнекене. Ҫырма ларсан вара 5 ҫулта ҫырса пӗтертӗм, каласа парать автор. Ҫынсем хирӗҫсе хӑйсен пурнӑҫне кӗскетеҫҫӗ. Юханшыв хирӗҫмесӗрех хӑйӗн ӗҫне тӑвать, пӗлтерет Николай Сорокин. Ҫакӑ хайлавӑн тӗп шухӑшӗ. Кӗнекере автор хӑйӗн ҫемйи ҫинчен те ҫырать. Мӑн аслашшӗ ялта староста пулса ӗҫлет. Аслашшӗне тӗнче вӑрҫинче кавалерист пулнӑскере раскулач туса Соловки утравне яраҫҫӗ. Ашшӗ вара, ялта тимӗрҫӗ пулса ӗҫленӗскер, вӑрҫӑра рельсӑсем шӑтаракан пӑрана шухӑшласа кӑларать. Ҫак кӗнекесене вуласа ҫынсем пӗр-пӗринпе хирӗҫни мӗн тери хӑрушӑ пулнине туйсан эпӗ хамӑн хайлавсене ахаль ҫырман, пӗтӗмлетрӗ Николай Сорокин. Чӑваш академи драма театрӗнче СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев лартнӑ спектакльсен фестивалӗ пырать. Ӑна мухтавлӑ ентешӗмӗр, паллӑ режиссер, ӑста артист 80 ҫул тултарнине халалланӑ. Куракансемшӗн театр уявӗ Антон Чеховӑн «Чайка» пьеси тӑрӑх лартнӑ «Пилӗк пӑтлӑ юрату» спектакль премьерипе пуҫланчӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Алексей Зотиков пулса курчӗ. Ҫамрӑкӑн кӑмӑлне ҫапла хуҫма юрамасть, тӑванӑм! Мӗн? Антон Павлович Чеховӑн пьеси Чӑваш академи драма театрӗн сцени ҫине юлашки хут 100 ҫул каялла тухнӑ. Ҫак таранччен эп Чехова лартма хӑраса пурӑнтӑм. Ӑна черчен чашӑк пекех ванса каяс пек туйӑнатчӗ мана, ӑна тӗкӗнсессӗн те. Унсӑр пуҫне тата хампа пӗрле ӗҫлекенсем пурте ман пек ӑнланаҫҫӗ-ши тесе иккӗленеттӗм. Пӗр пек ӑнланмасассӑн Чехов патне пырса тухма ҫук пуль теттӗм. Пилӗк пӑтлӑ юрату 102-мӗш сезонри пӗрремӗш премьера пулчӗ. Паллах ӗнтӗ, йывӑррӑн пулчӗ малти тапхӑрта ӑнланма, материала пӗлсе пыма. Мӗншӗн тесен кашни артист хӑйне евӗрлӗ ӑнланать ҫак пьесӑна. Режиссерӑн вара ҫав артистсене пӗр ҫӗре пухса хӑйӗн шухӑшне артистсемпе пӗрле сцена ҫинче илсе ҫитересси. Ӗҫлеме ҫав териех ҫӑмӑлах пулмарӗ тес пулать ӗнтӗ. Режиссер мӗн ыйтнине, мӗн кӗтнине, тен, хальлӗхе калӑпласа та ҫитереймен тесе шутлап хам сӑнар пирки. А ку спектакльте пирӗн режиссер Валерий Николаевич Яковлев калать, чӗрӗ калаҫу кирлӗ тет. Енчен те чӗрӗ калаҫу пулмасассӑн куракана, тен, тыткӑнлаймастпӑр та пуль тет. Мӗншӗн лайӑх ҫынсем телейсӗр? Мӗншӗн вӗсен пурнӑҫӗ арканать? Ҫакӑн пек ыйтусем кӑларса тӑратать автор. Режиссер унӑн хуравсене шырать. Куракансем кӗтнӗ тейӗн Чехов спектакльне. Чехов темине аса илсе пире ҫакӑн пек ҫӗнӗрен трактовка пани пит килӗшрӗ. Хӑйне евӗрлӗ питӗ интереслӗ кун пек спектакль курманччӗ паянхи куна. СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев лартнӑ спектакльсен фестивалӗ юпа уйӑхӗн 24-мӗшӗччен пырӗ. Пихампар чунӗ манра, ялта, мунча кунӗ, куккуклӑ сехет. Ҫак тапхӑрта вӑл тӗрлӗ ҫулта лартнӑ спектакльсемпе тепӗр хут киленме май пулӗ. Ҫирӗп пирӗн ҫунатсем чун юрланӑ чух. Ҫакӑн пек ятпа аслӑ ҫулхисен хушшинче республика шайӗнчи фестивальсем иртеҫҫӗ. Вӗсен ҫӗнтерӳҫӗсем пӗрлехи концертра хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Этем чунӗ ҫулсене пӑхмасӑр ҫамрӑк пулнине ҫирӗплетрӗҫ вӗсем. Ҫӗмӗрле районӗнчи Саланчӑк ялӗнчи культура керменӗ ҫумӗнчи халӑх хорӗ 47 ҫул ӗҫлет. Куракансем валли вӗсем Николай Зиминӑн ытарайми Чӑваш ҫӗршывӗ юрра илсе килнӗ. Ҫак номерпе вӗсем «Ҫирӗп пирӗн ҫунатсем» фестивальте палӑрнӑ. Конкурс кӑҫал виҫҫӗмӗш хут иртнӗ. Ман шутпа, ку питӗ кирлӗ. Уйрӑмах ҫак нумай пурӑнакансем, ватӑ ҫынсем валли. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ. Хӑйсем савӑнаҫҫӗ тата юнашар пурӑнакан ҫынсене те савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ. А эпир пӗлетпӗр, савӑнӑҫлӑ ҫын вӑл пурӑнасса та нумайрах пурӑнать. Уява хутшӑнакансен шучӗ ҫулсеренех ӳсет. Юрри-ташши те илемленет. Сцена ҫине тухсан чун савӑнать, чӗре юрлать. Ҫул пирки те аса илместпӗр, пӗлтереҫҫӗ унта хутшӑнакансем. Ку эрнери тата тепӗр паллӑ кун пирки те асӑнса хӑварас килет. Юпа уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Раҫҫейри криминалистика тытӑмӗнче тӑрӑшакансен уявӗ. Ҫак хӗсмет йӗркеленсе кайнӑранпа 65 ҫул ҫитет. Чӑваш Енре те криминалистика уйрӑмӗ тивӗҫлӗ ӗҫлет. Паллӑ кун умӗн вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе сире те тӗплӗнрех каласа кӑтартас терӗмӗр. Паян криминалистсем хӑйсен ӗҫӗнче техника ҫӗнӗлӗхӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Калӑпӑр, урамри видеосӑнав камерисем час-часах преступлени тӑвакансене тытса чарма пулӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр кӗркунне хулара ясар шухӑшлӑ ҫын ҫӳренине палӑртнӑ. Ҫав арҫын ҫамрӑк хӗрачана мӑшкӑланӑ хыҫҫӑн тарса пытаннӑ. Шӑпах ҫак ӗҫе криминалистсем тишкернӗ. Айӑплӑ ҫынна урамри камерӑсене пӑхнӑ хыҫҫӑн тытса чарнӑ. Хӑш чухне ҫак тӗллевпе куҫа курӑнман видеокамерӑсем те лартма тивет. Преступника палӑртма пӳрне йӗрсем те пулӑшаҫҫӗ. Час-часах преступник ҫын ҫӑварне скотчпа е изолентӑпа йӑваланӑ вӑхӑтра йӗрсем хӑварать. Йӗрсене шыраса тупма вара ятарлӑ стикер лап шӗвек пулӑшать иккен. Криминалист ҫути вара куҫа курӑнманнине те кӑтартать. Акӑ, сӑмахран, кунта сӗтел-пуканран юлнӑ йӗрсем. Палӑртнӑ хатӗр преступник пытарма хӑтланнӑ йӗрсене те тупать. Сӑмахран, вӑл юн йӗрне ҫуса яма хӑтлансан та ку хатӗрпе курӑнать. Суяна палӑртакан детектор е полиграф ҫинчен куракансенчен кашниех илтнӗ пулӗ. Унпа ирттернӗ тишкерӳ судра тӗрӗслӗхе ҫирӗплетекен май шутланмасть. Ҫапах вӑл следстви ирттерекенсене. тӗрӗслӗхе ҫиеле кӑларма пулӑшать. Суяна палӑртакан детектор мӗнле ӗҫленине пирӗн ӗҫтеш Ольга Пырочкина та тӗрӗслесе пӑхрӗ. Вӑл ӑна улталама хӑтланчӗ, анчах кӑлӑхах. Вас зовут Клавдия? Нет. Ольга? Нет. Раҫҫейри криминалистика служби 1954 ҫултах йӗркеленнӗ. Вӑл 65 ҫул хушшинче нумай киревсӗр ӗҫ тӑвакана тупса палӑртнӑ. Чӑваш Енре те ҫак уйрӑм тивӗҫлӗн ӗҫлет. Сӑмахран, пирӗн республикӑра ҫулталӑк хушшинче ҫын вӗлернӗ тӗслӗхсене пурне те ҫиеле кӑларнӑ. Вӗсене тӑвакансене вара саккун йӗркипе айӑпланӑ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Германири Штутгарт хулинче спорт гимнастикипе иртнӗ тӗнче чемпионатӗнче Раҫҫейри арҫынсен команди нумай енлӗ тупӑшура мала тухнӑ. Халиччен ку енӗпе пирӗн спортсменсем ылтӑн медаль илни пулман-ха. Команда йышӗнче чӑваш спортсменӗ Владислав Поляшов та. Тӗнче чемпионӗпе тата ун тренерӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Чӑваш Республикинче паян спорт гимнастикипе кӑсӑкланакансем йышлӑ. Виҫӗ спорт шкулӗнче 1500 ача вӗренет. Спортсменсем ҫакӑн пек пысӑк ҫитӗнӳсем туни вара ачасене тата ытларах ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма хистет паллах. Тӗнче чемпионачӗ ҫитес ҫул Японире иртекен Олимп вӑййисене хутшӑнакансене палӑртрӗ. Анчах Алексей унччен тӗнче кубокӗнче мала тухма тӗллев тытать. Ҫакӑ ӑна ятран паракан лицензи те илме пулӑшӗччӗ. Олимпиада тата унти ҫӗнтерӳ вара кирек хӑш спортсменшӑн та чи пысӑк ҫитӗнӳ. Михаил Игнатьев ҫак тӗллев патне ҫитме сунчӗ те хамӑр ентеше. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекс спортпа туслисен йышне ӳстерме, ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине пухӑнма хӑнӑхтарать. Ҫулсеренех нормативсене паракансен йышӗ ӳссе пырать. Ҫак кунсенче Шупашкарти 19-мӗш шкулта вӗренекенсем те ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекс нормисене ӑнӑҫлӑ парса ылтӑн палла тивӗҫме кунта пуҫтарӑннисенчен кашниех ӗмӗтленет. Анчах тӑрӑшмасӑр тата тар тӑкмасӑр пулмасть. Кӑна Шупашкарти 19-мӗш шкулта вӗренекен хӗрсемпе каччӑсем тата вӗсен вӗрентекенӗсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Чупасси – тӗрӗслев йӗркинчи тӗп хӑнӑхтарусенчен пӗри. 100 метр чупнӑ чухне хӑвӑртлӑх кирлӗ пулсан икӗ ҫухрӑм валли тӳсӗмлӗ пулни те пӗлтерӗшлӗ. Хӑшӗ-пӗри акӑ дистанцийӗн тӑваттӑмӗш ҫаврӑмӗнчех парӑнать, хӑшӗсене вара финиша ҫитсен те чарса лӑплантарма ҫук. Икӗ ҫухрӑм дистанцире чи лайӑх кӑтартупа Игнат Ермаков палӑрчӗ. Унӑн вӑхӑчӗ 9 минут та 17 ҫеккунтпа танлашать. Тӗрӗс сывлама пӗлни тата пӗрле вӗренекенсем хавхалантарни пулӑшрӗ, палӑртать харсӑр каччӑ. Вӗренекенсемпе пӗрле вӗрентекенсем те ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр пулнине палӑртрӗҫ. Вӗсем хӑйсен вӑйӗпе, тӳсӗмлӗхӗпе ачасене ырӑ тӗслӗх кӑтартрӗҫ. Акӑ финиша Василий Бекнев физкультура вӗрентекене ҫывхарать. Шӑпах унӑн кӑтартӑвӗ ылтӑн паллӑ валли. Спортпа туслӑ пулни, кӗлеткем ҫирӗплӗхне тытса пыни ӗҫре те пулӑшать, палӑртать вӑл. Шкул ачисем вара вӗрентекенсен ӑсталӑхӗнчен тӗлӗнчӗҫ, вӗсене хавхалантарса пычӗҫ. Турник ҫинче туртӑнасси, ҫӗр ҫумӗнчен кӗлеткене ҫӗклесси, тӑрӑшшине сикесси тата ытти те. Шутласан йывӑрри нимӗн те ҫук. Анчах тӗплӗн хатӗрленмесӗр ылтӑн паллӑ илмелӗх кӑтартусем пама йывӑртарах. Ҫапах шкул ачисем ылтӑн патнех талпӑнчӗҫ. Шӑпах вӑл вӗсене аслӑ шкулсене вӗренме кӗнӗ чухне хушма балл парать. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Игорь Зверев. Ҫак эрнере Шупашкар ҫыннисене хула урамӗпе чупакан упасем хӑратрӗҫ. Паллах, тискер чӗрчунсем вӑрманта пурӑнмалла. Анчах юлашки вӑхӑтра вӗсене хула таврашӗнче те курма пулать. Тунтикун Соляной микрорайонта пурӑнакансем упапа ҫурине куртӑмӑр тесе йӗрке хуралҫисем патне шӑнкӑравланӑ. Асӑннӑ вырӑна тӳрех полици ӗҫченӗсем ҫула тухнӑ. Вӗсем пурӑнмалли ҫурт-йӗре хупӑрласа илсе утамансене ҫынсем ҫук ҫӗрелле ярас тенӗ. Упи амӑшӗ кайнӑ, ҫури вара Шупашкарта пулманскер, тен, хулапа ҫывӑхрах паллашас тенӗ пуль. Упа ҫури ҫав вӑхӑтра амӑшӗнчен ҫухалса юлнӑ. Шупашкар хули тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухать. Акконд конфет фабрики ҫумӗн иртсе каять, Лукойл заправки патне хӑпарать. Унта ӑна эпир тупрӑмӑр. Хупӑрласа илесшӗн пултӑмӑр агрегат завочӗ патӗнче. Анчах кӑлӑхах. Упа ҫури пирӗнтен складской урам еннелле тарчӗ. ЖБК патӗнче пирӗн куҫран ҫухалчӗ. Сӑнав камерисем те ӳкерсе илнӗ упа ҫурине. Ирччен хулара шӑп пулнӑ. Юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ирхине упана Хевеш урамӗнче асӑрханӑ. Кунта ӑна ҫӳллӗ хӳме тытнӑ лаптӑка хӑваласа кӗртнӗ, ятарлӑ эмелпе ҫывӑрттарса ярса упана йӑлӑмри вӑрмана ӑсатнӑ. Чӑваш Ен ҫутҫанталӑкпа экологи министерстви ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, упа ҫури пӗр ҫулта ҫеҫ. Шупашкара вӑл Атӑл лешҫинчен вӑрмантан килнӗ. Ахӑртнех, сунарҫӑсен аллине лекес мар тесе амӑшӗпе пӗрле юханшыв урлӑ ишсе тарнӑ та. Кӑларӑм вӗҫӗнче чуна илӗртекен темиҫе ӳкерчӗк пӑхса савӑнар-ха тата. Чӗрчунсене курма, сӑнама юратакан ача-пӑча тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗ валли хаваслӑ хыпар. Шупашкарти Ковчег зоокӗтесре енотсен йышӗ хушӑннӑ. Нюша енота куракансем умне 2 уйӑх кӑларман. Ытлашши пӑлханнӑран вӑл ҫын ҫӳремен, шӑпӑрт вырӑнта пурӑннӑ. Халӗ енот амӑшӗ лӑпланнӑ, унӑн ҫурисем те аталаннӑ, палӑртать Елена Бякина зоотехник. Чӑнах та, пӗчӗк енотсем самай ӳснӗ. Хӑйсем тӗллӗн апат ҫиеҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, лӑпкӑн тавралӑха тӗпчеҫҫӗ. Ҫӗнӗ читлӗхри вырӑнӗ те самай пысӑк. Ку вӗсене савӑнтарни тӳрех сисӗнет. Вӑт ҫакнашкал вӗсем ҫутҫанталӑкӑн тӗлӗнтермӗш чунӗсем. Эпир вара сирӗнпе шӑп тепӗр эрнерен тӗл пулӑпӑр. Паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.